Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Sergey Aksönov Krım Ekoresursı idaresiniñ reberini mecburiyetlerini becermegeni içün işten boşattı. Denis Popkonıñ yerine vaqtınca Aleksandr Şımko turacaq. Evelleri o, müessisede ticariy faaliyet boyunca müdirniñ muavini edi. Cumhuriyet yolbaşçısı cumaertesi ve bazar künleri Kezlev, Qarasuvbazar, Bağçasaray şeerlerini aylanıp, sanitar vaziyetke şahsen qıymet kesti. Neticede, bu şeerlerde qattı kommunal qalımtılar içün konteyner meydanlarınıñ cıyıştırıluvını pek müşkül dep adladı. Regionlarğa böyle çıqışlar devam etecek, qayd etilgen bozuvlar tazirlerge ve kadr qararlarına ketirecek. Hatırlatam, belediyelerde sanitar vaziyet boyunca mesüliyetlik memuriyetlerniñ boynuna yüklene. Reberler bu işni sevip eda etseler, bu yönelişte semereli iş tizilir. Bunen beraber idare etici teşkilâtlarnıñ reberleri ve yerli memurlar tek çetten baqmaları mümkün degil. Böyle olsa, olarnıñ yerlerine bilgili mütehassıslar tapılır. Birinci çañ qaqıluvına eki kün qaldı. Qırım paytahtınıñ kimer mekteplerinde ise alâ da kapital tamirat kete. Bu işlerge tahminen 150 million ruble ayırıldı. Alime Abdınanova adına mektep ise rekord qoya, bu yıl mında yedi birinci sınıf olacaq. Bu 130-ğa yaqın bala. Mektep mevzunı Elmaz Ablâkimova devam ete. İşçiler plitka töşeyler ve divarlarnı tegizleyler. Birinci çañ qaqılmasına eki kün qala. Aqmescitteki 27-nci sanlı mektepte ise kapital tamiratnıñ qızğın deviri, işler aşhanede ve sportiv zalda alıp barıla. Aşhane blokunı yapıp bitirecemiz. Bu taban plitkası, sportzalnıñ tabanı. Ve soñ bizde tek tedbirler salonı qalacaq. Bu plan boyunca keçirilgen kapital tamirattır, onı tap keçken sene başlamaq kerek ediler, amma pandemiya sebebinden müddetni başqa vaqıtqa keçirdiler. Qurucılıq yaznıñ birinci ayları başlanğan edi. İşlerni eki basamaqqa böldiler. Dekabrniñ yigirmine qadar aşhanede, sportzalda ve tedbirler salonında alıp barılğan işlerni yekünlemege planlaştıralar. Bu oquv ceryanına iç te tesir etmez. Oquv kabinetleri balalarnı qabul etmege azır olacaq. Bizim mektebimizde 19 sınıf bar. Bugünki künde bu 540 bala. Birinci sınıf talebeleri bu 62 bala. Başqa yerlerden kelgenler çoq. Kapital tamirat boyunca añlaşmalar birinci litseynen, dörtünci ve 21-nci sanlı mekteplerinen tizildi. Nevbette daa eki tasil müessisesi. Buña tahminen 150 million ruble ayırıldı. Bu sene çoq leyhalar tizile. Ayrı diqqat aşhane bloklarına ayırıla. Buña federal ve regional maliye ayırıldı. Munitsipalitetniñ vazifesi leyha-smeta vesiqalarını azırlamaqtır. Bilgi çoqraqlarını tek tıştan yañartıluvından ğayrı, tasil programmasında da deñişmeler bekley. Yañı tasil standartları boyunca dersten soñki iş em de on birinci sınıf talebelerinen alıp barılacaq. 22, 23, Rusiye tarihı, ekinci qısım. Alime Abdinanova adına 44-nci mektepniñ talebeleri yañı dersliklerni elde eteler. Bu sene tasil müessisesi rekord derecede birinci sınıf talebelerini qabul ete. Olarnıñ sayısı 130-ğa yaqın. Umumen ise mektepte bir yarım biñ talebe tasil ala. Olar içün ve yaqın yerlerde yaşağan balalar içün ilk sportiv klub açıla. Anda tahminen on çeşit sportiv sektsiya bar. Olarnı em bizim bedenterbiye ocalarımız, em de bizge sportiv mekteplerden kelip çalışqan idmancılar alıp bara. Bu sene 44-nci mektep içün yubiley yılı olacaq, çünki Borçoqraq qasabasındaki mektep beş yıldan berli kencelerni qarşılay. Sentâbrniñ ortalarında ise daa bir çoq beklenilgen vaqia, bu yerde Rusiye Federatsiyasınıñ qaramanı Alime Abdinanovağa bağışlanğan abide yerleştirilecek. Elmaz Ablâkimova ve Dmitriy Nizovoy Millet içün. Yollar tamiratı, bala ve sportiv meydanlar yerleştirilüvi, Aluşta regionı köz ögünde deñişe. Suv ve gaznen teminlenüv meseleleri çezile. Bundan da ğayrı, regionda 72 kvartiralı mesken ev qurmağa planlaştıralar. Endi leyha-smeta vesiqaları da azırlana. Deñişmeler aqqında Sabina Diniyeva. Tem-tegiz yol. Bunı Aluştada Üsküt köyüniñ sakinleri beklediler. Yollarnı tek rusiyeli Qırımda tamir etip başladılar. Lenina soqağında yolu Üsküt camisine alıp kele. Bu qısım bir yarım ay devamında tamir etildi. Mnogo çto sdelano. Çoq şey yapıldı. Bala meydanları bar. Endi balaçıqlarımız bu meydançıqlarda oynaylar. Em de köyde tap üç böyle meydan bar. Eki yıl devamında regionda suvnen teminlev tüzildi. Endi episi sakinler, bu ise biñden ziyade adam, suvnı qullana. Gaznen temin etilüv meselesini yavaş-yavaş çezeler. Yerli mektep tehnik ceetten temin etildi, amma milliy sınıflarda matematika ocası yoq. Çto dlâ etogo nujno? Nujno prosto. Bu ne içün kerek? Yaş mütehassıslar qırımtatarlar arasında sual-cevap keçirmek kerek. Qırım müendislik, pedagogika mezunlarımız çoq. Ana tilimizni bilgen ve çalışmağa istegenler barmı? Böyle olsa, mesele çezilir edi. Bundan da ğayrı, sakinler avtostantsiya ve Qarasuvbazar-Üsküt marşrutı çalışıp başlamasını ister ediler. Bu ve diger sualler çezilecek. Deñişmeler körünip tura, Yuqarı Şuma köyü inkişaf etüv yoluna turdı. Bu yerde bala bağçası ve sportiv meydanlar quruldı, yarıqlanuv ğayrıdan tamirlendi, köyniñ aşağı qısmında gaz yolu işke qoşuldı. Endi kün mevzusında, suvnen teminlenüv. Razrabatıvayetsâ na segodnâşniy den. Bugünki künde bu iş alıp barıla. Qırım Cumhuriyetiniñ bütün er yerinde yekâne suvnen teminlev sheması tizile. Anda biz em de Yuqarı Şuma boyunca tevsiyelerimizni seslendirdik. Bu mesele bar, öyle de qala, çünki bizim mesken noqtamız çoqraqlar suvunı qullana. Sakinlerni raatsızlağan meselelerni akimiyet yavaş-yavaş çeze. Yest opredelennıye novıye. Yañı yerler bar, olarnı ealige şahsiy mesken qurucılıq içün ayırdılar. Bazı yerlerge elektrika keçirildi, daa suv ve gaz keçirmek kerek. Adamlar kötergen meselelerni biz köremiz, elbet, olarnı çezmek kerek. Endi iş alıp barıla, yañı eki, üç, belki beş yıl içinde olarnı al etmek mümkün olur. Bundan da ğayrı, 72 kvartiralı mesken ev qurulması boyunca leyha-smeta vesiqalar işlep çıqarıldı. Küzde tış hızmetçinen añlaşma tizmege ve işlerni başlamağa niyetleneler. Sabina Diniyeva, Alim Seydaliyev, Millet içün, Aluşta. Aqmescit Ağaç Eli avtobus marşrutını bugün, avgustnıñ otuzında qoştılar. Köy sakinleri evelleri Qırım yolbaşçısına Sergey Aksönovğa naqliyat qatnavı meselesini çezmek ricasınen muracaat ettiler. Mesele operativ şekilde çezildi, umumen cumhuriyette 295 avtobus yañartılacaq. Mühbirlerimiz reysniñ yolcusı oldılar ve tafsilâtlarnen paylaşmağa azırlar. Endi Aqmescitten Ağaç Eli köyünece 25 kilometrlik yol evelki kibi uzun körünmez. Soñki tehnik vastalarnen donatılğan naqliyat öz yolcularını bekley. 2020 sene çıqarılğan avtobusnı Qırım Cumhuriyet naqliyat kompleksiniñ inkişafı adlı programma çerçivesinde satın aldılar. O, altmışqace adamnı ala bile. Marşrutta bir avtobus qatnay. Reysler arasında eki saat vaqıt bar. Yaqın vaqıtta daa başqa köylerge marşrutlar qoşulacaq. Bu, Seymanlar köy ve Aqmescitte daa eki marşrutnı açmağa planlaştıramız. Avtobus Ağaç Eli köyüniñ soñki durağından köçe ve 50 daqqadan soñ Aqmescitniñ Zapadnaya adlı avtostantsiyasına kelip yete. Birinci yolcular naqliyatnıñ oñaytlığına qıymet kesip yetiştirdiler. Ya vseh selçan vam. Men köylülerniñ adından çoq sağ oluñız demege isteyim, yañı avtobus ayırılğanı içün. Adamlar memnün olurlar. Biz çaslımız, akimiyetke teşekkürler. Naqliyat qatnavı meselesini çezmek ricasınen köy sakinleri Qırım yolbaşçısına Sergey Aksönovğa muracaat etken ediler. Mesele operativ şekilde çezildi, umumen cumhuriyetiniñ cemaat naqliyatı yañartıluvına yedi milliard ruble ayırıldı. V ramkah. Qırım Cumhuriyeti ve Moskva şeeri arasındaki añlaşma boyunca tedbirler icra etilüvi çerçivesinde ağımdaki sene bizde yañı avtobuslar satın alınuvı planlaştırıldı. Avtobuslar bir-biri artından marşrutlarğa çıqalar, Aqmescitte de, Aqmescit rayonında da, cumhuriyetniñ diger regionlarında olğanı kibi, vaziyet aynı şöyle. Programma üç yılğa tizildi. 2020-nci sene 220 avtobus satın alındı, bu sene ise 295. 2022-nci sene 300 maşnanı yañartmağa planlaştıralar. Akime Sedametova, Davut Çahalov, Maksim Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Elektrik ağlarda zayıf kerginlik meselesini Aqmescitniñ Borçoqraq mikrorayonında ve Acıqal köyünde çezdiler. Yerli sakinler bizim telekanalımızğa muracaat etken soñ, biz bu meseleni köterdik ve onı çezip başladılar. Bu aqta levhamız. Благодаря телеканалу Millet. Millet telekanalınıñ levhasından soñ bizde kerginlik normal oldı. Yuriy Baruhoviç bu evge bir yıl evelsi köçip keldi ve bir ay devamında 150-den ziyade lampoçka deñiştirdi. Büyük qoranta, dört bala meseleni çezmek kerek edi. O çeşit idarelerge muracaat etti, Millet telekanalına telefon açtı. Haberlerde levha çıqtı. Eki aftadan soñ Krımenergo mütehassısları bu işni başladılar. Olar soqaqta çalıştılar. Maña yañıdan telefon açıp soradılar, Biz sizge kirsek olurmı, çünki tellerniñ bir qısmı siziñ azbarıñızdan keçe. Ve bir qaç saat olar bizde çalıştılar, er şeyni tolusınen deñiştirdiler. Yerli sakinler ümüt eteler ki, endi ışıq yarıq olmağanı ve tehnika işten çıqqanı aqqında unutmaq mümkün. Accı Qalda yaşağan Fatima Kupedinovanıñ evinde yel köterilgeninen elektrika meseleleri başlana edi. Bizde tel eski edi, amma üç afta içinde. Bu vaqıt, elbet, ağır oldı, biz ışıqsız oturdıq. Amma endi o qadar yahşı oldı ki, tel yañı, ışıq yarıq. Endi atta qışta, baarde yel olsa da, olmasa da ışıqnen olurmız. Sakinlerniñ meseleleri bir-biri artından çezile, köyniñ infrastrukturası tizile. Daima aktsizler çerçivesinde yollarnı tegizleymiz, çaqıl sepemiz, bazı yerlerge asfalt etemiz, yarıqlanuv tolu şekilde yapıldı. Bu yedi yıl devamında çoq şey yapıldı. Aqmescit ve rayon ep inkişaf etmekte, bunen beraber adamlarnıñ yaşayış keyfiyeti de yüksele. Safiye Şukurova, Akime Seydametova, Maksim Golubev, Millet içün. Fevqulâde vaziyet yanğınlıq havfı Qırımnıñ ğarbiy, cenübiy ve merkeziy rayonlarında sentâbrniñ ekisinece saqlanıp qala. Yarımadada evelki kibi ormanlarğa barmaq ve maşinalarnen orman massivlerine kirmek yasaq. Tek keçken raatlıq künleri devamında qurtarıcılar Aqmescit ve Bağçasaray rayonlarında üç yanğınnı söndürdiler. Olarnıñ umumiy meydanlığı 35 gektarnı teşkil ete. Главное управление МЧС России informiruет, что на период действия особого противопожарного режима... Yanğınğa qarşı ayrı rejim devamında ateş yaqmaq, çöplük, ot, quru yapraq ve pıtaqlarnı, turmuş qalımtılarını yaqmaq yasaq. Diqqatıñıznı celp etem, yanğınlıq havflı talapları riayet etilmese, buña köre memuriy mesüliyetlik tayinlene, eki yüzden 400 rublegece. Opuntsiya, agava ve blosfeldiya ösümlikler. Nikita nebatat bağçasınıñ unikal kaktus oranjereyası 25 yıllığını qayd etti. Seyircilerniñ közlerine qurğaqlıqna dayanğan ösümlikler manzarası quvandıra. Olarnıñ ölçüsi ve şekilleri çeşit. Nikita oranjereyası incisiniñ unikalligi nede? Kaktuslar ösmesi içün ne kerek? Bu aqta Akime Seydametova devam ete. В данном случае этот представитель бласфельдия. Bu blosfeldiya ösümliginiñ çeşitleridir. Kaktuslar arasında eñ kiçik çeşittir, amma oranjereyada çoqtan berli öskenler de bar. Neobuxbaumia kibi büyük kaktus bu kollektsiyanıñ eñ yüksek ösümliklerinden biridir. Tüsleri çeşit-çeşit, açıq yeşil tüsten qoyu qırmızı tüskece. Bugün Nikita nebatat bağçası, Rusiyede ve Avropada sukkulent ösümliklerniñ eñ büyük kollektsiyasını saqlağan yerdir. Bu yerde biñden ziyade kaktus çeşiti öse. Yapraqlarınıñ ve pıtaqlarınıñ ayrı şekili suvnı saqlamağa imkân bere. Olarnıñ içinde suv saqlana. Şunıñ içün olar çoq aylar devamında qurğaqlıqqa dayana bile. Qışqa dayanğan kaktus ve sukkulentlerniñ birinci çeşitleri Nikita bağçasında 1812 sene peyda oldı. Ösümlikler Qıtaydan, Aq deñiz memleketlerinden, Şimaliy Amerikanıñ quru subtropik rayonlarından ketirildi. Olar ne yerden ketirilgenine köre saçılğanlar. Böyleliknen, Afrika, Madagaskar ya da Meksika florası alemine seyahat etmek mümkün. Oranjereyada kaktuslar raat-raat ösmesi içün olar içün şarait yaratıla. Parlaq yarıqlanuv çoqusı çeşitler içün kereklidir. Topraq terkip boyunca ösümlikler ketirilgen yerlerine oşatılğan. Ve tabiy ki, avanıñ dımlığı, ava arareti, er şey keliştirile. Qış aylarında tahminen 6-12 gradus ola, baarde ve yazda 15 gradustan 25 gradusqace. Ösümliklerniñ em de faydalı ilâc hususiyetleri bar. Misal olaraq, aloe vera bu ösümlikni damarlar şişken vaqıt yaralarnı qurutmaq içün ve respirator virus infektsiyalarda halq arasında ya da gomeopatiyada qullanalar. Oranjereyada em sekiz yıllıq, em de yaş ösümliklerge rastkelmek mümkün. Bizge em şahsiy kollektsiyalarnı yollaylar. Adamlar kimerde bu qadar şeyni baqıp olamaylar. Şunıñ içün çeşit köşelerge yetip baramız ve kollektsiyamızğa yañı ösümlikler qoşula. Bizim kaktus-sukkulentler kollektsiyası Rusiye Federatsiyasında eñ büyüktir. Şimdi kaktuslar oranjereyasınıñ meydanlığı biñ kvadrat metrni teşkil ete, kelecekte onı kenişletmege planlaştıralar. Akime Seydametova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Yalta. Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde yañı otuz ekinci teatral mevsimge azırlıq başlandı. Artistler seyircilerni ayrette qaldırmaq içün repetitsiyalar keçireler. Bugün sanalaştırıcı rejissör Zemine Aliyeva reberliginde kollektiv Menim zenaatım zadekân spektakli üzerinde çalışa. Bu italyan dramaturglarınıñ komediya pyesasıdır. Seyirciler daa nasıl spektakllerni körecekleri aqqında Alime Mustafayeva tarif ete. Repetitsiyanıñ qızğan vaqıtı. Bugün sana kiyimleri ve grim yoq, amma artistler bar küçnen çalışalar. Yaz tatillerinden soñ qırımtatar teatriniñ hadimleri kene çalışmağa başlaylar. Şimdi yañı spektaklniñ repetitsiyası keçe. Artistler öz yañı rollerini ögreneler. Artistler öz rollerini büyük meraqnen ögreneler. Asan Bilâlov baş rolde. Seyirciler içün bu bahşış olsun, amma rol pek meraqlı, epsi inceliklerni köstere, em şaqalaşmaq, em de balalıqqa dalmaq mümkün. Men böyle der edim, amma bütünley sırnı açmacam. Eşref Yagâyevniñ esabında yüzge yaqın çeşit roller bar. Yañı çıqışta o, birden eki qaramannı oynay. Çingenege kiyinip, öyle çingene rolü, ekinci rol, bu ekim rolü. O da komediyalı bir, şaqalı bir rol. Ana işte, tırışamız tekerençik, bizim spektaklimiz azçıq komediyalı, şaqalı olsun, adamlar kelip quvansınlar azçıq. Menim zenaatım Zadikân, bu eki italyan dramaturg Djulio Skarniçi ve Rentso Tarabuzinniñ pyesası. Sanalaştırmada on sekiz artist iştirak ete. Spektakl öyle keliştirildi ki, vatandaşlarımız, umumen qırımtatar halqı onı yahşı añlar. Eski oyun ve yırlar, dekorator ressamlarnıñ işi de büyük. On zarabâtıvaet vot etim, çto. Qaraman, adamlarğa eyilik bağışlay ve böyle etip para qazana. O, oynay, yırlay ve böyle qazanğan paralarını evge ketire. Bu pyesa bahtlı adam aqqında. O, er bir şaraitte bahtlı olmağa tırışa. Param yoq, ailemni baqmağa qıynalam demey. Eñ ağır vaziyette de problemlerni çeze. Em de insanlarğa baht ve quvanç ketire. Bir aydan berli Qırımtatar teatriniñ kollektivi bu spektakl oğrunda çalışa. Znaete, çem unikalen krımsko-tatarskiy teatr? Bizim teatrimizniñ hususiyetleri nede, bilesiñizmi? Tasavvur etiñiz, bir yılda doquz premyera azırlana. Eger rus ya da muzıkal teatrler çıqışlarını tek bir tilde numayış etseler, biz eki tilde azırlaymız. Bu eki ayrı spektakl olıp çıqa. Allağa şükür, bizim artistlerimiz bunı becerip olalar. Yaqın künlerde kollektiv gastrollerden qayttı. Novorossiyskte seyirciler bizim artistlerimizni pek sıcaq qarşıladılar. Spektakl çoq seyircilerni topladı. Sentâbrniñ on dörtünden ise region ara programma çerçivesinde teatr Ufadan kelgen artistlerni qabul etecek. Başqortostandan kelgen zenaatdaşlar seyircilerge öz üç spektaklini ve balalar içün bir masalnı taqdim etecek. Alime Mustafayeva, Vitaliy Golubev, Millet içün. Haberler yañı televizion mevsimge azırlana. Sentâbrniñ birinden aqşamki haberler çıqışını rus tilinde yedi bucuqta, qırımtatar tilinde ise aqşam saat sekiz bucuqta qaçırmañız. Bu noqtada yekünleymiz, biznen qalıñız.